Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Глаголонь неень сыця шкась. Невтемга, эрявиндерян зярдояк тонеть, тердемак, мон чиян. Тон сёрмадат сонензэ сёрма. Сон урьваксты сонзэ лангс. Авам моли тонеть ванды. Чувтось касы тынк вальмало сэрейкс. Минь мертяно сонензэ самс миненек ванды. Тынь раматадо монень паро машина. Сынь кандыть аванень мазый цецят. Мон бойкасто а чиян. Тон а сёрмадат. Монь лелям а соды мезеяк. Сон а корты пек марявиксстэ. Те невтевксэсь а неяви пек стакакс. Минь а панжтано вальманть. Тынь а лездатадо монень. Сынь кавонест а налксить пек парсте. Мон ней а ловнан. Тон ней а налксят баскетболсо? Монь покштям ней а ловны газета. Сон ней а сими чайде. Ловось а пры. Минь а кузтяно пандо пряс. Тынь ней а налксетядо ловонь покольсэ. Авам ды тетям а удыть. Мон а молян тов. Тон а ёвтат монень мезеяк. Пётр течи чокшне а моли театрав. Авам зярдояк тонеть а сёрмады. Даволось вандыс а лотки. Минь а сайтяно мартонок сад. Тынь а тейтядо берянь тев. Патям ды лелям а симить тонь кедьсэ винадо. Вастомазонок.